Aquí regresamos con más y vamos a ir a buscar la leña. Bueno, don Francisco ahorita está estudiando a dónde va a ir a buscar la leña. ¿De cuál lado? ¿Del otro lado o de este lado? Es que la cosa es que tenemos que buscar leña que esté seca. Ajá. Porque como acuérdense que ahorita vivimos en la época de invierno y no se puede hallar leña seca en cualquier lugar. Cabal. Ajá. Bueno, pues ahorita vamos a ir a buscar la leña con don Francisco Y Luis, y Luis. porque Ronald se va a quedar arreglando los Y don Ronald se queda arreglando los pescados porque no ha terminado, pero ya poquito le hace falta. Yes. Así es, pues. Bueno, pues como pueden ver ahí hicieron ya grabaste esto. Donde está la cacerolita, pues ya preparando todo. Vamos ahorita a buscar la leña. Y el machete. Ahí lo llevan ya. Bueno, pues. Luis, ¿por qué mejor no te quedas vos, don Francisco? Vamos, mejor que quede Luis arreglando los pescados. Ah, tú quedas arreglando los pescados. Ajá. ¿O te hace daño? No, porque él sabe cuál es la leña que está más seca. Él sabe. Ah, ¿para qué, Luis? Ya venimos. Está bueno. Aquí está. Démosle pues. Sigamos. Sigamos ya el primero. Ya el primero, démosle pues. Esta está buena para prender. Hey, mira, don Frank. Papaya. Hey, venga, don Francisco. Miren, mi gente, qué bonito está aquí esto. Aquí prácticamente habitaba un tío mío. Aquí en este lugar, miren. Allí tenía la casita él. Ahí tenía sus flores, miren. Aquí un tío mío era el que habitaba. Por ahí está un palo de limón. No, ya no está ya. Por aquí podemos ver la mata de huerta. Sí, no, aquí vivía mi tío, mira. Ah, está muy bonito aquí, va. Sí. No. Naranja, yo lo que voy buscando es un palo de menta. ¿De menta? Ajá. Pero ya se lo llevaron ya. ¿Hay papayas también, va? Sí, no, ey. ¿Y aquí qué hay? Cuzuco han dado aquí, mira. ¿Un cuzuco? Hay papaya, plátano. Sí. Démosle más para arriba porque vamos a buscar la leña que esté seca. Y como tiene que hacer traza también. Cabal. Ahí vive Cuzuco. Vamos a ver aquí que hayamos de bueno. Ojalá haya unos leños. Por Luis, no se preocupen que allá abajo está. Ajá, allá abajo está. Ahí nomás. Ahí nomasito. ¿Cuál es la leña que está cerca aquí, don Fran? Aquí no hay, don Fran. Pues es la cosa que tenemos que buscar leña que esté seca. Aquí no hay leña seca de lo mojado y seca que para que prenda. Ahí está donde ponen los carros. ¿A dónde? ¿Lo que es, don Francisco? Los carros. ¿Y qué es eso? A ver. Ah, unos volados con qué pesca. Pero aquí que se los reventó. Bueno, pues así nosotros seguimos buscando. Ahí está otro. Seguimos buscando más leña y regresamos, pues. Ya regresamos. Si van buscando leña. Aquí hemos hallado un rollito, pero muy poquito. Un poquito. Eso no es ni testigo. Y los fósforos. Ah, bueno. Estos chivirisquitos así los van a ayudar, ¿veis? Por aquí donde nosotros andamos buscando leña, don Ronald. Aquí siempre nos mantenemos buscando leña. Exactamente. Aquí ya nosotros tenemos barril, man. Estas varitas los van a ayudar pues, para juntar fuego. Don Francisco, busquemos aquí, no nos compliquemos tanto, busquemos aquí. Puede que hayamos aquí. ¿Cree? Es que ahí está más peor, don Francisco. Bueno, pues seguimos, mi gente, aquí, buscando la leña, pues. Seguimos buscando leña, vamos. Leña de iguano. ¿Esa que te verde prienda, va? No. Esta no, es camaguata prienda. Es camaguata prienda. Mire. ¿Qué dirán que es camaguata? Entre verde y seca.
Eso es escamaguata. Escamaguata. Ahí está, miren. Ja, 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 ja. Con todo, don ¿Tiene Francisco. kilo? Si quién los usa, pues. El que hiede esto, puro ajo, hiede. Barbacoa se llama. Barbacoa. Llévese el hombre, solo va a servir también. Ahí es lo claro, sáquenlo. Va. Sáquelo aquí. Ay, muchas gracias. Vaya un cohete. Va. Seguimos buscando leña, mi gente, aquí. En esta selvita. ¿Cómo se puede llamar? Una... ¿Qué? ¿Una qué, Roberto? ¿El qué? Una selva, un nombre, una Una montañita. montaña. Una montañita, exactamente. Montañita. Ujú. Este es el pie de niño. Este es el pie del niño. Sí. Ah, Es para que le salgan las espinas cuando mete una. ah, Pregúntale a don Francisco, ya va a ver. cierto, don Francisco. O sea que esa cosa, cuando a ustedes se le mete una espina, corta el pedacito de hoja, un pedacito, Las lechitas de la y hecha. le echa la leche y se pega al parche. Ujú. Y sale la espina. Sí. La leche le jala la La espina. espina. Ah, vaya, eso no lo sabía yo, mi. Y ahí en la caja tengo un puño así en la tela. Quiero trasplantar más. Está para que quede bueno. más bonito. Está bueno. ¿El qué es, Roberto? Una canaleta. Canaleta. ¿Dónde está esa canaleta? Quiero ver. Que ellos los muros, ¿ve? Es murito. Como que aquí pasaba la sequía. Ajá. Canaleta era. Canaleta era. Sí. Aquí pasaba la sequía antes. mi. Pero bien rara esta canaleta de piedras era. Ujú. Ajá. Ay, bien bonita. Ahí va. Ahí pasaba antes, mira. Mira. Ella. Es bien bonita esta canaleta. Ujú. A mí que sí me gusta andar aquí en estos campos así. Va, qué bonito. Sí, o sea, porque me gusta andar viendo. Ajá. Bueno, ahorita le vamos a ir a ayudar a don Francisco a picar leña. Bueno, pues y hoy ya lo vamos ya. Y bueno, vamos a ir a cocinar porque ahorita no hay mucha leña, pero más adelante tal vez ya, Sí, no. Le echó sal a los pescados. ya lo fritó. No, no, todavía no. Nosotros hay que... No, no creo. No, o sea que le echamos. Sí. No, no creo, porque Luis tal vez solo lo raleó y ahí lo haber dejado, porque como, o sea, él no va a saber, pues obviamente. El pobre, démosle mejor rápido. Luis. No, oye, por el río. Sí, ahí nomás estamos. Luis. No, oye. Ajá. Estaban, entonces los que pagaban el dinero allá. ¿Qué? ¿Qué decís? Estaba y estaba, y todo el que pasaba el dinero le quitaba. ¿Sí? ¿Así es? Estaba la niña, estaba. Y todo el que pasaba el dinero le quitaba. Ajá. No ¿Qué entiendo. No sé. es? ¿Qué es? Pataba. La taba. Ah, estaba Ajá. la niña, estaba. Ajá. Estaba la niña, estaba. Y todo el que pasaba el dinero le quitaba. Ah. ¿O dejamos la otra leña? Ajá. Más abajito, démosle. Por aquí. Yo me pierdo por aquí. Dele. ¡Ay! El juijuijui. Así es, pues mi gente, aquí vamos, Ricky. Aquí vamos con la leñita, Ricky. Ah, está hecho relajo. Está relajo, Aquí arriba me voy a ir yo. Dele. Aquí abajo. Bueno, pues aquí vamos ya con la leñita, ¿va, Roberto? Así es. Aquí vamos siempre con todo. Así es, allí picamos leña también. What? ¿Qué es esto? ¡Ey, don Francisco! Ya va con la leña. ¡Ey! Una botella con agua hallado aquí y un trapo adentro. Sí. Ey, gente, miren eso. Como pueden ver, tiene un trapo adentro, como foto, no sé, y hiede bien feo, como a ajo, así bien, bien horrible. Yo lo toqué, vámonos mejor. Ya me dio miedo ya. Aquí por don Francisco, por allá va adelante con los demás. Uy, mamacita. Ah. Hey, vieran qué feo hiede ese bote. Estoy grabando.
de castaño, dije don Francisco, ¿qué? Hey, don Francisco, fíjese que tiene un trapo adentro, fíjese. A ver qué es lo que le han echado. Y si es de bien feo, como a menta, pero con ajo, algo así, bien feo. Pero Pero yo lo toqué. como adentro se está La pompoña. La ponzoña. Ponzoña. no, se llevaron alguito. A ver si se han llevado. ¡Luis! Lo robaron. Ya venimos de traer la leñita. Vamos a hacer unos 4 o 5 videos. No les digo, pues. Voy a hacer esto. Voy a ver si nos han llevado a Luis. ¡Luis! ¿No se lo han llevado? Ah, ya estaba el merocito. Jeje. ¿Qué pasó? ¿Ya lo relió? Ah, no le creo. Ahí está el merocito. Sí. Ey, ahí está la soda. Ah, bueno. Ya traemos la leñita ya. La ponemos a olear, va. Sí, aquí pónganla. Ahí. Don Francisco, Ay, a ver quién fue el que viajó unos pescados hasta con unas zagallas por dentro, va. ¿Hasta una qué? Con unas zagallas lo habían dejado. Zagallas. Esa acá. Yo quizás vi esa. Zagallas se llama. Agallas. Bueno, pues mi gente, entonces ya estamos preparados para no decir que no. Leña. ¿Ah? Vamos. Ya vamos a ir. Entonces, pues ya vamos a empezar aquí ya a juntar juego. Bien, alcanza, papá. Y bueno, pues vamos a juntar el juego. Ahí están los pescaditos ya realeaditos. ¡Ay, hormiga! Y bueno, por aquí está todo ya, miren. Aquí va don Francisco, va a poner ya esto. Y así nosotros pues regresamos en el próximo video. Bueno, saluditos y bendiciones para todos. Sigan suscribiendo y hasta la próxima.